Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут авансцена фестиваль ирттерет. Республика шайӗнчи ӑмӑртӑва яш-кӗрӗмпе ачасен пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалланӑ. Ачасемпе ҫамрӑксене театр ӳнерне юратма вӗрентес тӗллевпе йӗркелекен авансцена фестивале хальччен икӗ ҫулта пӗрре ирттерекенччӗ. Тӑваттӑмӗш хут вӑл пӗлтӗр кӑна Раҫҫейри театр ҫулталӑкне халалласа шавласа иртнӗччӗ-ха. Кӑҫал ҫӗршыв Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май ҫамрӑксен театрӗ айккинче юлма пултарайман. Фестивале пӗр ҫул сиктермесӗрех йӗркелеме шут тытнӑ. Ку фестивале ӗнтӗ вӑл пирӗн хамӑрӑн юратнӑ Министерство культури пулӑшнипе тата Вӗрентӳ министерстви пулӑшнипе иртсе пырать ӗнтӗ. Фестиваль виҫӗ тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗш тапхӑр вӑл хӑйсен патӗнче поселенисенче иртеҫҫӗ ҫакӑн пек ӑмӑртусем. Иккӗмӗшӗнче вӑл зонӑсем те пӗр ӗнтӗ. Ҫак районсене пӗрле пӗтӗҫтерсе виҫӗ районтан пӗр зона туса тӑватпӑр ӗнтӗ. Тата 26 апрелӗнче пирӗн патра вӑл Ҫав ҫӗнтерӳсене палӑртмалли кун. Фестиваль йӗркипе килӗшӳллӗн унта ҫиччӗри ачасенчен пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ яш-кӗрӗм таранах хутшӑнма ирӗк пур. Пӗрремӗш тур вырӑнти ӑмӑрту пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен, иккӗмӗш тапхӑрти зона конкурсӗ ака уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗччен пырӗ. Ҫамрӑк артистсен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен ҫырнӑ хайлавсем тӑрӑх халӑхӑн паттӑрлӑхне ӗнентерӳллӗн кӑтартса пама пултармалла. Пӗрремӗш номинацие хутшӑнас тесен кӗске спектакль е унӑн сыпӑкне театр ӳнерӗн тӗрлӗ жанрӗнчи миниатюра хатӗрлемелле. Иккӗмӗш номинаци литературӑпа музыка композицийӗ. Ертсе пыраканӗ пирӗн ҫак фестиваль оргкомитетӗнчен тепӗр пурте пӗрле театр ӗҫчешӗсем тата хамӑр артистсем тухса ҫӳреҫҫӗ вӗсем, ҫӗнтерӳсене палӑртаҫҫӗ тата хамӑр пата чӗнсе илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те чӗнсе калас килет, ҫак фестивале хутшӑнӑр, пирӗн пата килӗр тесе калас килет. Тӗллевне кура авансцена фестиваль хӑй ҫине пысӑк тивӗҫ илет. Ҫӗршыв тӳссе ирттернӗ тискер вӑрҫӑ ахрӑмӗ инҫеленсе пынӑ май ҫитӗнекен ӑрӑва асатте-асаннесен ҫарти тата тылри паттӑрлӑхӗпе тӳсӗмлӗхӗ ҫинчен каласа пани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Елена Михайлова, Виктор Степанов.